Usiku ntosa na salam, ohanyu dju nazi mwendeleeni riwaswili harumwa wakati ikao yentsi ya Komori ngiyo iwaswili harumwa daraja ya état critique. Izo ndizo ndele kalima ridjo udjuwa rilidhukuru ye makati yanu. Riwaswili harumwa wakati ikao, wi le, yentsi ya Komori iwaswili harumwa daraja indambao rinikao daraja ya état critique, haukana ye population ya Komori imetewa en danger ne gouvernement actuel. Le gouvernement comorien font de trafic des passeports pour s'offrir des luxes en mettant en péril sa propre population, en le mettant en danger. La population comorienne actuelle, il se retrouve en danger partout où ils essayent de se voyager ou bien de se séjourner partout dans le monde. La population comorienne, il se retrouve dans une situation critique dans tous les aéroports du monde. Le gouvernement comorien continue à faire de trafic des passeports, vendu de faux passeports pour s'offrir des luxes, des villas et aussi d'enrichir leur propre famille et d'encaisser des millions et des millions dans leurs comptes à l'étranger, de s'offrir des belles villas à l'étranger en oubliant sa propre population. Plusieurs Comoriens, plusieurs commerçants comoriens se retrouvent bloqués. Plusieurs Comoriens se retrouvent dans l'interdiction d'envoyer, même de faire des mandats, d'envoyer de l'argent dans son pays. S'il s'agit des Comoriens qui se trouvent en France, des Comoriens qui se trouvent à l'étranger et des Comoriens qui se trouvent aux Comores. Le problème de passeport aux Comores, depuis l'accession du pouvoir de colonel Azali Assoumani, ça devient un grand tabou, ça devient un grand problème aux Comores. Ça a enlevé la confiance que le peuple comorien avait dans plusieurs pays du monde. Le Comore, la population comorienne, il était connu par sa tranquillité, par son respect, par son humanisme, par son hospitalité. Mais à l'heure actuelle, dans tout le pays mondial, le Comore devient une plaque tournante pour tous les trafics confondus. Depuis le nouveau pouvoir, depuis que Azali a accédé au pouvoir, le Comore devient un autre pays, devient un pays de mafia, devient un pays de détournement des fonds publics, devient un pays de blanchissement d'argent, devient un pays aussi de plaques tournantes, aussi tous les scandales d'État, tous les scandales de pays, tous les scandales mafieux a été aussi signalés aux Comores. S'il s'agit le scandale aussi de trafic de l'or au niveau de lingots d'or, qui transitait entre Madagascar, Dubaï, le gouvernement comorien, conduit par colonel Azali Assoumani, était impliqué sur le détournement de l'or pour le trafic de drogue et trafic de l'or. Il s'agit aussi de trafic de drogue, des jets privés qui atterrirent à l'aéroport pour faire des échanges. Aussi pour faire des échanges ou bien pour faire tourner des mafias pour essayer d'avoir de l'argent. Mais aussi, on a vu aussi des trafics de drogue, aussi trafic des armes aussi. Aussi, le pavillon comorien sont vendus partout. Il y a des bateaux qui mettent le pavillon comorien. Or que tout ça en collaboration avec des mafias comoriens, avec des membres de gouvernement, parmi eux, comme vous le voyez, Houmed Msaidie, Fakridine Mdadabi, sous la complicité de leur chef, colonel Azali Assoumani. Maintenant, on est rentré sur le scandale de vente de passeports, de vente de passeports, de faux passeports. Plusieurs milliers de passeports comoriens sont en train de tourner dans plusieurs pays des mafias qui met en péril et qui cause un problème la plupart des Comoriens. La plupart des Comoriens. Et c'est pour la raison pour laquelle, aujourd'hui, c'est la raison pour laquelle que nous venons vous montrer, c'est que le gouvernement comorien sont en train d'appliquer à l'heure actuelle pour s'offrir des luxes. Ça fait parmi aussi de l'argent qui finance la plupart des voyages des colonels Azali Assoumani pour s'offrir des jets privés. Pour s'offrir des jets privés, on sait bien que le Comore, on n'a même pas d'hélicoptère. L'ex-président qui était là, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, il avait acheté des hélicoptères. Son successeur, il a choisi de le mettre en péril. Vous voyez, Vous voyez, ça c'est le genre de luxe que Azali a décidé de s'offrir. Un pays qui produit rien. Un pays qui a rien, qui a rien dans son sous-sol. Mais aussi, Azali, il a fait le choix. Il a fait le choix de faire passer le Comores, un pays qui était connu par leur sagesse, par leur hospitalité, par leur religion, par leur... Mais tout ça, maintenant, les Comores, si on parle des Comores, on parle directement d'un pays qui est mieux placé dans une plaque tournante de détournement des fonds, de blanchissement d'argent. Vous voyez, tous les membres qui travaillent, c'est l'ambassadeur des Comores à Dar es Salaam. Ngamwona namna ya zimba, ulo hama mbe ya kamfulioni, mais les conséquences, les conséquences directes, c'est lié, Colonel Azali Assoumani, il s'offre des luxes avec des jets privés, il s'offre des luxes. Et tout ça, c'est l'argent des passeports. Tout ça, c'est l'argent des trafics de drogue. Tout ça, c'est l'argent des trafics de l'or. Et que Azali, il a mis le Comorien dans un problème, dans tous les voisins. Ni Madagascar, on n'est pas bien avec Madagascar. On n'est pas bien avec Dar es Salaam, avec les autres voisins qui nous entourent. Et mais maintenant, ça dépasse les frontières. Ça dépasse les frontières. Vous voyez, Azali Assoumani, il est là, il tourne, il voyage avec des jets privés. Jets privés. Mais aussi, la conséquence directe, isa iwaswili harumwa owa Komori. Yo nde mana ikao ngalizo watukufu wahe ledji lahe Mkomori, hama namna ikao ngamwonao, Azali fait le tour avec sa famille, avec sa famille, dans un jet privé. Il a loué un avion par semaine. Par semaine, il arrive à payer plus de 1 million d'euros. Comment le pays peut trouver 1 million d'euros pour louer une jet privée, un avion privé, or que dans le pays, il y a rien qui manque. Sha ye conséquence iwaswili bo wa Komori. Ihundru ye makati rizambao yanu, ihundru owa Komori, haukana rimwambiani ukana Colonel Azali Assoumani, holiho katsina haja na owa Komori. Holiho katsina haja no wa Komori, yo nde mana ikao ye makati rizambao yanu, ritamani apvo nge, rimnikeni owindji wahe yeze barnamaji zahatru, ha fasiri ya utire sonnette d'alarme. Ya ukana owa Komori pia ngwao harumwa danger. Wa Komori pia ngwao harumwa hatwari, haukana rihundru témoignages zindji. Ngamdjo ndo risamihi eka ledji ngilo nahiya nahiya. Rihundru témoignages zindji za wananyasi wa Komori. Za wananyasi wa Komori. Rihundru témoignages za Komori, za wananyasi wendji. Rihundru témoignages zindji za wananyasi wa Komori, ikao wananyasi wao wahundrwa ni conséquences directes hulawana ne trafic za passeport ikao ndo zifanyiwao ye makati yanu. Haukana ngapvo baadhwi yahao wa interdisewa à séjourner harumwa ntsi mbali na mbali, baadhwi yahao ngapvo wadjihundra walo ma interdit bancaire, hau wa ufanya mandat harumwa ze MoneyGram, hau harumwa ze Western, haukana eka wado handza wapvehe mapesa ngwahundrao ya ukana pvala ye telefoni, ye numéro de passeport ila, pvala ila ngiyo recherché, hau ila ngiyo interdit bancaire. Baadhwi, ngasina mwanamshe wahatru. Mwanamshe wahatru, Mwikoni. Ikao halawa Komori juzi, haka waswili. Hapvirila ha Dubai, waswili hunu Farantsa. Halawa Komori vacances, hafanya billet yahe Dubai, hawaswili hunu Farantsa. Sha hudja Farantsa hazilwa aéroport. E hazilwa aéroport za bari, nguzisiwa ye misafara yahe, ze va-et-vient zahahe, baina ya Syrie, ani, eze va-et-vient za Syrie à tout moment, baina ya Dubai na Syrie, Dubai na Syrie, Dubai na Syrie. Eze séjour zahe, hauzisa le suala, hwamba Syrie. Syrie ho tsi mahala naparo huishiya. Mi uyona harumwa ze télé sha ndjaparo husuji. Hamba non, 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 non. Ye passeport yaho inu, Nge itrundwao ngiyo na windji wa mwendo na mredjei harumwa entsi ya siri. Yapvo iyo nde ila conséquence directe bo wa Komori. Iyo nde ila conséquence directe yihundrao owa Komori ye makati rizambao yanu ya ukana pvanu yentsi isa ngiyo harumwa danger. Et tout ça, ce sont des mafias ngwafanyao ze habari izo. Azali hende hauwa, Mngu amrehemu, Djaza. Sha hadja, hende harenge mwana mwanamshe wa Djaza, hamloze mwana mwanamshe wahe. Asubuti kweli ngondo ya humilier. Ngondo ya humilier ye famille ya Djaza, ikao wao wanduzangu. Kanga mwambo, haukana ye mwanamshe wa Djaza, wo mwananya wa kokwa hangu. Kokwa wa Ben Sheikh, na Harthata, na Sheki, ikao Ben Yusuf, wo nde alola ye mwana mwanamshe wa Azali, mtwalaka wa Poti, Ben Yusuf, wa Shimwali, harumwa omdji wa Kangani, harumwa ledjera la Djando, ikao tsienshi mi nao, iho ndiho nakaya, ndo ha kokwa hangu, ikao yakalolwa ni mbaya hangu, Mngu amrehemu fundi Madjabiri, uwo nde mhuu wahe mwanamshe wa Djaza. Fundi Madjabiri. Yapvo handuza Djaza, ngamhudjuo ndro Nkangani, haukana Nkangani, harumwa ledjera la Djando, Mwali, tsienshi mwaha wa nusu. Tsisomo iho CM1 hata au début ya CM2, nde nakauredjei Komori. Iyo 89. 89, nde naka Mwali. Tsika tsi nde iho mi na zuki wangu na mdzadze hangu. Karidjafanya même pas deux semaines, demi-frère wahangu Mnyezi Mungu hamhitari, hamhitari Egypte, zuki wangu Swefu, Mnyezi Mungu hamhitari Egypte. Zuki wangu harenge e vol, haredjei Ngazidja, rahera mdzadze hangu, mimi tsibakisha Mwali. Tsienshi ndami no wananyashe wa Djaza. Ngamwadjuo risomo pvwadzima. Rihoho zelanda, riwala leburu, rifanya eze, rendo ohondze, rende rilimi, ripvua zendrovi, apvo ngamwadjuo ndro. Ben Yusuf na Cheikh. Ikao Ben Yusuf uliyo directeur apvasa inu ya Comores Câbles, wo nde alole mwana mwanamshe wa Azali, uwo nde mwana mwanamshe wa Djaza. Ngamonao Azali namna ko udja tsambaza ze famille. Hende harenge mwana mwanamshe wa Djaza, hamloze mwana mwanamshe wahahe, haunguwa tumbo nanye, ikao emdjuhu wa Djaza, kokwa hahe hata apvaha, yeka hadisi yena ibanda, halole mwana mwanamshe wa Azali. Hapvo ya amini ukana Azali nde amulilia ye mwana mma hahe. Harudi tsena apvaha ngudo wa mépriser, hari ngodo harenge 2 millions, yazinike owanduza Djaza, ike yapvo ngaikifiyao. Ngaikifiyao omlao roho wa Djaza. Sha iho tsi ndiho rilio, wangalizi watukufu wa ledji la Mkomori. Wangalizi watukufu wa zelera 24 za bavu. Tsimwambia nao ukana, harimwa emakati ya mwiso yanu, Mnyezi Mungu ngupvenuo wandru wendji ikao ngwadjoka uhisa nayi. Mnyezi Mungu ngupvenuo wandru wendji ikao owindjini hawo ngwadjihundrao harimwa mashala ikao omwiso wahawo kona kauka mwema. Tsitamani apvo nge, kabla ya redja endelea no mpango wahatru, wala rimwambiani ukana notre confrère correspondant wahe sheni ya kidjeni ikao hahundrwa ni muhima, yafungwa hapvo ya ukana harapporté izo Azali yazamba, emakati rizambao yanu, osiku wa leo inu, ye procureur wahe jamhuri, Abdou Ismaila, namwambia ukana uwo mwanama nimdjuwao ndro, haukana inu promotion yahangu, risomo pvwadzima, risomo pvwadzima, Abdou Ismaila, ikao ngaridjulanao ndro, yeye ngundjuo ndro, ngundjuo ndro mwananyasi Abdou Ismaila, yapvo kapvatsi fenti harimwa ele suala ilo, mwanama Abdou Ismaila kapvatsi hata fenti harimwa le suala ilo, ngaridjulanao ndro, zinambao pvahe nguzidjuo, ngudjuo ukana ngamumdjuo, Amkeradhi babese, ketsuhe ya harumwa ye shombo, ngamredjeni tsahe ye makalima yahe mwanama Abdou Ismaila ikao ndo ya yamba harumwa le suala lahe mwananyasi, ikao Abdou Ismaila handza afanye démagogie ya ndrabo, yandzo ike hari ye parquet, yo udjua idjisaisisse harumwa le suala linu, hadiwaza ukana izo yambiyao owatrangazadji pvala, eze ndrabo ya hantsi watrangazadji pvala ya wambiyao, izo sisi mu'min, risa rizidjua, ridjua owampara, ridjua owamu obligé yafanye eze mascarade zila, ridjua wadjau wao ikao ndo waambilwa, nana eze mot d'ordre ikao ndo yanikiwa, hafasiri ya urenda tsi hindru, hafasiri ya usampanya owatrangazadji, hafasiri ya handza ari yafanyisize marisiza djumwa owatrangazadji ikao ndo wandzo wambe eze habari. Leo inu rishiya owindji waho watrangazadji wa Komori wahimi haudai ye madai ya haki yahe ye mwananyao ikao harengwa mateka, Abdou Mustafa, ikao harengwa mateka nezi ya Colonel Azali Assoumani. Mateka ikao wakahandza hari warinditse, wakahandza waziye, wabafoué ye liberté d'expression. Sha hunu Abdou Ismaila, procureur, handza yafanye taratibu za ukana hari yaonese. Kadjabuwa enquête. Ye enquête yaka ulazimu yaibuwe. Ye enquête yaka ulazimu yaibuwe, haka ulazimu yabuwe enquête yaho udziro wahundra owa Komori. Na ndeze passeport zihuziwao harumwa ze ntsi mbali na mbali, zasababisha ye ntsi yahatru, zasababisha ye raiya mkomori ulio harumwa taabu ndziro opvo ntsi dju ye makati rizambao yanu, zasababisha ye raiya mkomori, zaidi ya wakomori wendji, ndo, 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 ndo. Ikao ngwariparao pvanu, wahundrwa ne conséquence iyo. Nasi ridjodjibiwa, haukana, ridjodjibiwa yaukana, eka nyinyi, maraiya, ikao ndo mwahundrwa neze conséquence. Randzi walo ma interdit bancaire, ha suala la identité. Watso udjua upveha mapesa, ha suala la identité. Nyi mwazilwa, mtsodjua uséjourner ze séjour zahanyu harumwa ntsi mbali na mbali. Ngamdjuo makomersa wendji. Makomersa wendji watsodjua undja Dubai. Haukana ze passeport zahao, eze numéro zahao, ngazizunguliyao, ngizo na wandru wendji, zizunguliyao. Harumwa mabadui wanikiwa. Na izo pia, izo passeport za ndrabo. Izo numéro za ndrabo. Yo nde ile conséquence. Mais comment ça se fait que le gouvernement continue à vendre des faux passeports pour s'offrir des luxes au risque de mettre sa propre population en danger, au risque de priver sa propre population en danger ? Vous imaginez la diaspora comorienne, la plupart des Comoriens qui se trouvent en France ou bien à l'étranger, si demain ils veulent aller renouveler leur passeport, ils vont là-bas, ils trouvent que leur passeport, le numéro de leur passeport a été déjà donné à quelqu'un ou bien à deux autres personnes. Il y en a même qui ont interdit d'avoir leur nationalité en France parce que leur passeport comorien, ils ont un problème. À chaque fois qu'ils veulent renouveler leur passeport ou bien leur séjour, ils se retrouvent. Il y a pas mal de Comoriens qui se trouvent dans ce genre de problème à la préfecture. Ils vont à la préfecture pour essayer de changer leur truc, leur séjour. Ils se retrouvent que non, vous ne pouvez pas parce qu'il y a un problème de votre identité. Le problème, c'est quoi ? C'est parce que le numéro qui figure dans le passeport, c'est un numéro qui est sur le fichier S. Et tout ça, ça fait partie des mafias comoriens. Ça fait partie. Ça, c'est le conséquence directe. Ça, c'est les conséquences directes qui affectent la population comorienne. Vous imaginez, rasa inu, même à l'ambassade de France. Eka mndru hende ngwandzo déposer visa, ton propre passeport, wendo wambiwa ukana non, allez-y faire un autre passeport. Il a pour voir. Ah, le photo, kalitsi djema, e photo linu ngilo invisible. Vaut mieux aller faire un autre passeport. Wende hula, wende wambiwa fanya passeport indrwadjina. Mais tout ça, tout ça, yo nde conséquence directe ya wandru wanu bo wa Komori. Tsa wanu, wandru wanu namwangalie. Eze villa walo nizo. Vous croyez que ye villa Msaidie yalo niyo, yamba ukana hari la iwalo, ndo msiri wa shunda. Vous croyez que ye villa là, ça vient de quoi ? Ça vient de quoi ? ye villa ya Belu, ya l'Oignon. Sha izo pia, nyi wa Komori, ngamdjo kantsi yapvo, mtsodo hamba ya ukana pvanu namlinde djau, na hunu ye conséquence yenda irenga daraja ya dju. Wangalizi watukufu wahe le dji la Mkomori. Wangalizi watukufu wa ze lera 24 za bavu. Nyi wandru ikao ndo mridungao. Na nanyi mdjo kao ridunga baadaye. Ramwambiani ukana ze ntosa ne ze salamu nazimwendeleeni. Sisi ye shahatru mu'min. Ye shahatru ndo mwambiani masuala yanu. Eka leo riono wanashama, eka leo ngarionao ye ntsi ngiyo ndzizimani. Zinu pia, si umwambiani ya ukana, ndapvo ya ukana ye maraiya wakubali ye zidjiriyo. Ye conséquence idjo kao idjiriyo pvanu bo wa Komori, rimwambiani ukana, ikao ye Mkomori waye kadjadjuha yadjimarusa. Kadjadjuha yadjimarusa. Wakomori wendji ngwaretewao harumwa ze frontières. Na kapvana udjuwa pvwake intervention ya ambassadeur. Nyi uona kana kapvatsi Mkomori yaparo arrêtéwa harumwa frontière ha suala la passeport, mwaona ambassadeur yadjidéplacé, hau consul yadjidéplacé, yende aéroport yamba ngudo tsahe solution. Ye uka apvo hafungwa, owanduzahe wadjihundru wazingamanyiha, warenge avocat, watowa mapesa, wende warenge avocat, ye nduzao, ye mndru hawo yatolwa, na yapvo ngapvo wandru wawakiliyo ze ntsi. Wakati iyo madhwamana wa Komori, wo udjidésengager, wamba ukana tsi ndasi karitsudjuwa wendedje. Wo kadjarambia. Ye zila za bari, na pvo ka ngwao ma impliqués directement. Ils veulent s'offrir des luxes. Ils ont ruiné le pays. Ils ont vidé toutes les caisses de l'État. Maintenant, il y a rien à prendre. Ils se retournent vers le vente de passeport. Wandjia harumwa uhuza ye nationalité. Sha maudu, ngazoka conséquences, nazo waparwa parwa nizo. Eka nyinyi madhwamana maraiya wa Komori, kamdjadjuha mwadjidailiya. Eka nyi maraiya kamdjadjuha mwadjidailiya, maudu ye conséquences ngedjo mdjani nyinyi. Haukana, ngwadjala tsiyo ngapvo walo ma interdit bancaire, kwatsudjuwa upveha mapesa. Kwatsudjuwa upveha mapesa, yapvo izo, yo nde la conséquence. Haukana, ye raiya ulo Farantsa, ulo na ye nduzahe Komori. Yandzo ya mwauni, yambeshe mna riali, ngondo hula MoneyGram, hau Western, hau Ria, hende handza apvehe mapesa. Wala Ria ngwatriyao pvala wapvehe mapesa. Sha hende hula kutsudjuwa unikiwa hauka ye mapesa yala bloquéwa. Uko ngwahundra ukana numéro yala ngiyo na numéro ya mafia. Ngapvo mafia pvala ulo pvala, na ula ngutsahwa. Yapvo iyo conséquence, iyo isa ngendo ya ruiner ye économie yahe yontsi. Mndru ngwendo pvala, bo Mkomori. Habale passeport yahahe. Owalo hunu Farantsa, mndru ngwandzo yende ya renouveler séjour. Hamba déposer passeport yaho. Mndru ha déposer hula, hende harumwa refus, za bari, ngapvo problème ya identité. Pvala ye problème, ye numéro ilo harumwa ya identité yaho, ye numéro ya passeport yaho, yihisa ngiyo na mndru hula utsahwa. Yapvo yo conséquence directe. Wanu kwatsina haja, manuru kwatsina haja. Ze maleti ne ze maleti ya bali yao, ngwaona mashini. Ngwa imprimer o Fakri, et lui, il s'en fout. Mwono katswe hapvehe mndru mshe wahe no wana. Mwono Fakri, hapvehe mndru mshe wahe wapvili hunu no wana. Ngwa hunu Farantsa, wana ngwasomao, yapvo wo katsina haja. Il s'en fout. Ye mndru mshe wahe mdzima tsuwo ngo dingoni mwa mndru mshe Azali. Harudi ya garde corps. Yeye nge garde corps wa Azali. Ye mndru mshe wahe mdzima nge garde corps wa Ambari. Yapvo il s'en fout. Msaidiye hatowa wanahe, hawapveha pvondze. Yapvo il s'en fout. Wakomori na mfe na mtsife. Belu harenge wananyashe wahe piya neze fami. Ngwao hunu hadja wahuliya nyumba. Harumwa 93, aredjuwao. Yapvo wao, watsu wandru walona haja. Wao mabandi, bo Wakomori. Na mwangaliye ndopvi. Junaidi, perpétuité nge Marseille yapvo. Juzi aliyamana haka hunu, haka udja one mndru mshe. Wandru wao piya watowa wandru washe hao. No wana. Ngwao pvondze. Halafu, yeke Komori hamadji, wao kwatsina haja. Ngamonao, emba ndrongo ministre wa handani yakofanya, eka mndru anomewa ministre. Yemba ndrongo wako utrende wafanya handani. Wo utrende haraka wasauve ze famille zahawo. Wo utrende haraka wapvehe ze famille zahawo pvondze. Ngamwandzo mnambie harumwa wandru walo harumwa e gouvernement iyo. Walo ma ministre, ze djaye washwa mrazi. Mohamed Hussein wa Djamalunadir, wo mdrumshe wahe wa pvili hambeha hunu. Wadja wawa installer hunu pia. Sarkozy, ye mdrumshe wahe nge hunu. Juge Omar, ola Monsieur Vide, ye mdrumshe wahe nge La Réunion. Djunaidi Perpétuité, ye mdrumshe wahe nge Marseille. Ali Amani, ye mdrumshe wahe nge Marseille. Wandru wao pia, Houmed Msaidie, Tsidjina, pia, e ma ministre wao pia. Wapveho wandru washe wahawo hunu. Ehe, pvanu Wakomori mkantsi. Wakomori mkantsi yapvo. Halafu tsi bahi, wadja hunu wadja watsaha mbapvi za séjour, baadhwi yahawo ngapvo walo wazungu, baadhwi yahawo ngapvo walo, wadja watsaha mbapvi za, maudu, wao kwana kaulinda, kwana kaulinda watolwa, eka wasa wasundziswa harumwa dhwamana zahawo, wo kwawahi waredjeza zila passeport. Worenga za mvio watrawa. Yapvo ye Mkomori yende ulo hasara. Yapvo nyi Wakomori mlo pvondze, na nyi mlo ndani, nyi nde mlao hasara. Haukana nyi nde mrumwao ni mamafia, inu sirikali ya mamafia bo Wakomori. Sirikali yahuza hata, yandjia pvasa inu ihuza ze nyi raia, kiubandi. Au péril de sa propre population. Wangalizi watukufu wahe le djila ya Mkomori. Wangalizi watukufu wa ze lera 24 za bavu, nyi wandru ikao nde mridungao. Nanda nyi wandru ikao nde mdjo ridunga. Ze ntosa, ne ze salamu za Mnyezi Mungu. Na zimwendeleeni. Sha, etwamaa ngiyo na Mungu. Etwamaa ngiyo na Mungu, na Mnyezi Mungu yeka hauni kaumu, raha ye kaumu wiyo wiyo, yedja kubali ka ngendao nayo. Ngamwonao owandru wanu. Juzi rika ridhukuru, djana ridhukuru zaidi ya passeport 1245. She ize passeport jimla zahuziwa za ndrabo. Zahuziwa ne régime inu, iwaswili passeport zaidi ya passeport 20000. Pvanu eze 1100, izo nde zaparisiwa Kuwait basi. Wanu wahuzu zaidi ya passeport 20000. Vous imaginez 20000 passeports. Zahuziwa à l'espace ya 2 ans. 20000 passeports à l'espace ya 2 ans. Des faux passeports. Kartsuvumbwa izo wahuzao légal, haizo warenouveleo. Ndeze faux passeports. Ikao ngazendao ha mikoba. Ngazi transiteo, baina ya Dar es Salaam, baina ya Dubai, baina ya hula, baina ikao ngazendao magendroni. Izo numéro za Wakomori wazunguliao na passeport. Maudu Mkomori ngudjo parisa ndziani yarengwa, yaremwa kekea. Halafu wao, wafanyao ze trafic, wao tsi ndo wadjoka udjuwa hambe ngwawaniyao ye Mkomori yafungwa. E conséquence nge wonda wa Maître Larifou. Yende udjuwa uzunguswa harumwa ulemengu, yende izungulo wana wa Komori. Ye watowa pvahanu waliyo. Ngamwona hata ngapvo wana wa Komori, warengwa otage. Ngapvo wana wa Komori, warengwa otage harumwa ntsi mbali na mbali. Izo ntsi zilo na mabalozi, izo ntsi zilo na mikataba ya ntsi ya Komori ne ntsi, no ye sirikali kwadja paruka na haja nao. Nipasiwao ze ntsi zahao, haraka haraka wadjulize Maître Larifou mahala yaliyo, haraka haraka. Baishe bao ndo wandru wadjina mboka nayi, wo ngufanya hazi ngulipvwa. Bayi wandru tsudjuwa handze sirikali wafanya hazi pvao, no walipvwa. Oui, ngufanyo hazi. Iyo nde hazi yahahe. Ngufanyo hazi. Sha, ehe. Ye hazi yahe sirikali hindri. Yawe mana Maître Larifou yafanyao hazi yalipvwao, ndapvo ikao ye sirikali wahantsi ye hazi yahao ya uhifadhwi maraiya. Pvanu yenge kapvadjaka, yenge service public, ika udjo occuper ne population yahao. Bien évidemment, yaukana e service, e secteur privé, kedjadjo djimele neza he sirikali. Harumwa entsi ya Farantsa inu, eka ngapvo mwana Mfarantsa yarengwa pvondze, yarengwa otage, hau yahundrwa ni problème. Ze famille zahao zo kazidjo towa mapesa ulipva avocat, wenda udéfendre hau utsahe mwana hao. Ye wizara, ye daula ya Farantsa, ye wizara ya ze habari za pvondze za Farantsa, yo urenga ze responsabilité zahao, pour sauver leurs citoyens. Quitte même, et s'il s'agit de donner des rançons, no warenge, wahule, watowe ye citoyen wahao, ye sirikali utowa. Wo déplacer avion, yende irenge citoyen wahao. Contrairement yahe daula ya Komori. Contrairement yahe daula ya Komori. Mimi tsimwambiyani usiku naka urenge décision ntsahe o raya wa Shifarantsa. Tsika tsimwambiyani mziredjeyi. Tsiroha Farantsa pvanu. Tsika hwenda Dubai. Ndami na wandzani wangu. Riwaswili Amman. Haina siku mi uredjeze hadisi. Riwaswili Amman, pvo ntsi dju ya Jordani. Harumwa ze billet zahatru, ika upasiwa ike baanda riwaswili Amman 18 heures, ike rilaziwa l'hôtel ne compagnie. Hata ye ntsu ya pvili 8 heures za asubuhi djeri pasha nda Dubai. Arende hula. E situation nde rihundru indru djina. Sha owakana ze passeport za shi Europa, ils ont fait valoir leurs droits par leurs représentants. Wadja aéroport, wadja wawarenge, ils ont fait valoir leurs droits, wabali wandru walazwa l'hôtel. Mimi personnellement tsipara mwandzani wangu nakanaye hunu. Ikao ye mndru mmahahe haka conseiller ya l'ambassade ya Komori Amman. Hamba ukana para mndru mmahangu pvane conseiller, chargé relations publiques. Tsimpara. Ah, pvanu, ami mndru fulani, ami na ndrongo fulani, ta ndrongo fulani, tsimweleza. Ya ukana wana makadamina pvanu, wadja warengwa ne madhwamana wahao. Mi nde nabaki. Hamba pvo nilinde, marandzi ba, amdjo upara pvasa inu. Kunu fa kunu. Hazime telefoni, hahuna kafa bina. Hazime telefoni bo wa Komori. Wo conseiller nge hula pour le Comorien. Hazime telefoni. Tsimpara hata ndja mparisa. Tsika obligé nilale ho aéroport hula hata pvo tasi. Wandzani wangu wende hula ndo walala l'hôtel wa, rededjize wa, wasiuha, wadja pvala, wadja waniparisa pvo tasi. Halafu, wao madhwamana kamndru wakaze sheitswa. Yapvo yo nde simple, yo nde mba visa, yo nde mba billet rakana droit, ya ukana ngasina droit, vous imaginez, enge pvala tsinda tsihundrana na problème ya passeport. Yapvo ntsodjuka tsende tsiyehwa. Pvanu wana wendji wa Komori, wana wendji wa Komori, wamba ukana, pvanu wafo baharini, pvanu watrawa. Wo wendji watsoyehwa harumwa ze prison za ntsi mbali na mbali. Hele suala lahe ze passeport zinu. Kwa ndo parisa hula, ye passeport yake tsu corresponde, ye numéro yinu ngiyo na fudjari fulani, ye ulizwa mndru fulani, mndru harengwa nda hafuruzwa prison. Basi, bahi, bahi, bahi. Bahi, bahi. Mndru atsola hafuruzwa prison. Halafu sirikali wabaye mashishi ya ukana, izo tsi nde za wahafilisa. Wandru watukufu wa hele djile Mkomori. Wandru watukufu wa zedera 24 za bavu, nyi wandru ikao ndo mridungao. Nyi wandru ikao ndo mdjoka uridunga. Ntosa na salamu, ohanyu dju nazi mwendeleeni. Mpango wahatru udungu ngawendeleao ye makati yanu. Adjorenga mlongo rinike mwananyasi Ahmed, randzi nda hunu Paris, yadjitamke djumwa ompango wahatru, hafasiri yahunishia ye Mkomori djumwa ezidjiri. Mwananyasi Ahmed uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari za masihu, mwananyasi Ahmed. Salam, alhamdulillah. Une situation catastrophique et très dangereuse pour la population comorienne. Le gouvernement comorien continue à faire des trafics de passeports pour s'offrir des luxes au péril de mettre sa propre population en danger, parce que à l'heure actuelle, le Comorien se trouve en danger partout dans le monde, partout ils ont essayé de vouloir séjourner. Ils se retrouvent interdits, interdits bancaires, ils ont pas le droit. Il y en a certains, eux, qui ont des problèmes pour envoyer de l'argent à leur famille, mais aussi, il y en a aussi qui se trouvent interdits dans un certain pays, mais aussi en France aussi, en conséquence directe pour la diaspora comorienne qui ont pas leur nationalité. Au moment de renouveler leur séjour, ils se retrouvent encore d'affronter des difficultés sur leur identité parce que certains passeports, ils se retrouvent dans un fichier S, or que c'est pas aux détenteurs de passeport, mais il se trouve que ce genre de passeport-là, le numéro de passeport, il circule dans plusieurs passeports, qui fait que ce genre de personnes, ils sont affichés sur la liste des fichiers S en France. Monsieur Ahmed, avant de commencer, nous avons constaté aujourd'hui que aussi notre confrère journaliste Abdou Mohamed, il se retrouve depuis hier à la gendarmerie nationale suite à son article qui a rapporté à son journal sur le propos que colonel Azali Assoumani a bien dit clairement, ouvertement, devant tout le monde, qu'il a l'intention de céder le pouvoir à son fils. Rien que cet article-là, c'est la raison pour laquelle que Abdou Mohamed se retrouve en prison depuis hier. On a entendu aussi la réaction du procureur général, procureur de la République, qui s'est permis de dire que oui, le parquet, il s'est saisi dans cette affaire. Or que il y a beaucoup d'affaires que le parquet de Moroni, il se retrouve dans l'obligation de, il devrait avoir l'obligation d'ouvrir des enquêtes, or qu'ils ont ignoré les enquêtes qui intéressent les Comores, mais il vient de se concentrer par le biais de Belou et de Junaid dans une affaire que eux-mêmes, ils savent que c'est l'intention du président. Monsieur Ahmed, vous avez la parole. Merci, monsieur. Ta, Johanna, permettez-moi, tsika utsanu ndrongo za wa Komori. Endelea. Ngamna message important naka utsanu waeleze. Hasababu ze ndrongo zahatru sontsi pia, de mana kupvangu, ndja ka utsaha, ni trende za bishi zongo. Donc, wa Komori nashinde waelewe principe ndzima. Ka pvanu, e problème ya Azali yaritria sontsi pia, e solution handani Mkomori lazima ifikiri, monsieur le journaliste, na haraka, eni mdru djo shinda na haraka dji débarrasser e séjour ya shikomori eni. Parce que pvanu problème ya Komori, rihana numéro unique. E numéro waifanya mhaka ufanye e pièce d'identité yaho, ne passeport, la preuve, ka ngo hunu udozi mha Komori zi renouveler sa ila sa ila, no kutsi Komori kwa sata hindri. Mimi ukati ndina hango tsifanya ukati naka seconde, naka ufanye brevet. Na pvo j'ai utilisé le même passeport, le même nom, le même taille, tout ça. Ngali apvo ngasina plus de 30 ans. C'est-à-dire, kapvadja ndrongo zindji tsuko ha Komori, parce que c'est le même numéro de matricule, halafu wakaze taille ila wiyo wiyo, ye matunda ila wiyo, apparemment maha 30 nayo, kapvatsi mdru aparo huwa, kapvatsi aparo neneva, kapvatsi aparo change. Nde mana kosi udjo ka hunu, rizipve ha Komori, zifanywe sa ila sa ila. Donc, e problème ilo hindri, ndo tsukana, ze passeport, voilà, kaitsu change hata, ngatsuko balo le dzina wilo wilo, ne numéro d'immatriculation, halafu mba ndo change wao, ngodo warenge mzungu, mwarabu, warenge le photo lahe wamkaza, warenge le hatru walihantsi. Donc, yapvo mdru ola ngo kinisho henda wa mdru hafu ndziani, hawatsindzi mdru, halafu le dzina djuka uheya, de laho, la, djo heya de la hangu Ahmed, halafu ne numéro d'immatriculation hangu Ahmed, pvanu djo henda, apvo kadjuka ornaji. E mana kautsina be swala yo, monsieur le journaliste, kayo de mana kautsina ndrongo shikazidja. Hanu ngatsidja wadjo watulwa gori hunu kwa samili za kweli. Kapvatsi ndrongo nyangu, kapvatsi ndrongo nyangu, monsieur le journaliste, ama hura nationalité ya shikomori, ya shifarantsa, la naturalisation. C'est une chose très, très, très facile. Yo ndrongo nyangu. Si, pvanu ngapvo wandru wado mlezi rabo zila wandru watru siko udjua. Pvane wanandzo ni permettre, ndrongo mba wa Komori, relewane. Eni mdru ulo na hazi, yashinda ulo na six fiches de paie, ulo na beshe titre de séjour ya 2 ans, kodjo shinda ya, kodjo djo utwe nationalité yahe, kodjo djo utwe nationalité. Et nationalité, pour chercher la nationalité, la naturalisation. Yo kaitsina mati, aka yo ndo mlazimu wandru waduka waharaniyo. Kapvatsi mati, wo sida sirafanya mati. Kapvatsi physique, sirafanya physique. Kapvatsi chimie, sirafanya chimie. Kapvatsi biochimie, sirafanya biochimie. Kapvatsi biologie, sirafanya. Sha pvo kwatsi pvango zindji. Yo lecture. Eni mndru alonda beshe niveau ya CM2, yashinda yaka likoli hata fanya beshe C1, beshe C2, CM1, CM2, ntswaba mndru wapvo. Kodjo djuwa utsahe nationalité, kodjo djuwa utsahe nationalité ya shifarantsa. Eka mndru ngena besoin ndo shinda nimuorienté. Kaitsina ndrongo zindji. Narindjie harimwa mpango, mwananyasi Ahmed, narindjie harimwa mpango, ngaridjo waswili harimwa le suala ilo, sha narindjie harimwa conséquence ikao ngaihundrao wa Komori, haukana huzamba ndro yapvo. Mimi tsitowa mfano pvanu ya mwanamshe wahatru, yazilwa aéroport, yamba ukana nge djuma ufanya mwendo na mdjo harimwa yentsi ya Syrie. Na uka djaparo pvira iho. Sha wadjau, ngapvo mwanamshe wahatru yaripara leo, yahundrwa ni conséquence directe, ikao hata mpaka na pvasa inu, Katsudjuwa ufanya acquise ya nationalité yahe, haukana ye passeport yahahe ngiyo na problème. Quitte même hapveha ye extrait de naissance yahe nde yafanyilwa Maore, hende ahundrwa ukana katsudjuwa ufanya mba ndrongo. Hapveha mapesa, baanda haka Komori, ye mndru mahe hambeshiya mapesa, yende ya passe séjour, kadjodjuwa urenge mapesa yao, haka obligé yaredjeyi hunu Farantsa, nge mapesa yadjiya Paris. Ani, conséquences zindji zihundrao, huzamba ndo yao. Huzamba ndo yao. Sharti namba yao kani makati ya mwiso yanu, Wakomori wendji, wandiso subir conséquences. Ngasina mwanamshe hatru yaretewa Dar es Salaam, yakaretewa wa Shikoni tsena, watsonikiwa colis. Mu aéroport, kabadiliya mndru fulani, Dar es Salaam aéroport ndjo djarenge, henda parswa na mkoba wa zila passeport za ndrabo. Sha pvanu apvasa inu, y a aussi des faux passeports. Ngutsorenga ze numéro zahangu, hubadili, hubadili. Apvasa inu renouvellement, ketsu lazimu mndru ani apvaha mndru katsudjuwa udo pvehende yafanyiliwa. Sha apvaha nge pasi wao, mndru yakaye. Mwananyasi Ahmed, yebe hatwari iliyo pvanu, no mdazo waho wa Komori na masuala hama ndalini. Donc, wade mana kauta ntele ni reve wa Komori, parce que wa Komori watulwa gidja djindji, monsieur le journaliste. Wa Komori, il faut na tele du souveraineté. Ritulwa gidja djindji, pvanu ngapvo wandru walo hunu mpaka mdru harukane séjour ya maha 10, ukane maha kadha zila ndrabo nduvu, zila ndrabo, zila ndrabo. Même séjour de 2 ans, udjo usa nationalité. Hata be shongo na 1 an, wo udjo ufanya hindru wamba ajournement. Wo udjo ajourner wa 1 an hau 2 ans. Ça dépend des circonstances, c'est tout. Halafu, ye livre yo wamba livre de citoyenneté, wo mna livre mtiti. Yo kamnungu andzo, ntolo do mfanya résumé, wa même pas, wo mna livre wa à peu près, mais c'est là 15 pages. Sha ntolo do mfanya résumé, wa même pas cinq pages, mndru asome ye lecture, yo mna lecture. Ngapvo question za un peu de droit, une liberté, na hindri ni hindri ni ile, namba za hindri ni ba, c'est tout. Utsodjo usoma ba, utsodjo uhindri. Donc, wa Komori, watsodjo tuele gidza linu, pvane mana ndzo na mipino. Wa Komori, wa roho, udjufungwa soba kan, tsina utwa nationalité, ba tsina poroshin. Nationalité. Sha inde mana rambao, mwananyasi Ahmed, pvanu ye hatwari iliyo, à part ya wakize nationalité, sha pvanu ze identité zao za kikomori, wizo zo nguzana problème. Haukana ngapvo wandru wendji, rien que de tso renouveler ze passeport zahao, ze séjour zahao, wende wadjihundru na difficulté ndziro haukana ze passeport zahao, ngazirumilwao ni wandru. Yeba kabla ya ukana mndru yakize nationalité ya Shifarantsa, ketsu lazimu ike zila identité yahaho, yahe ntsi yaho, ike ngiyo ndjema randzi. Mwananyasi Ahmed. Habo kana abo, wabo wabaki raha wa hatru udjo, parce qu'on est danger. Wandru wafanye ndrongo zo katsu ndro zidjuwao. Moi, je connais, j'ai pas mal d'amis, une dizaine de personnes, wantru ndo wabesha mba hindru. Eni numéro tso baba, ne numéro hangu, pvanu ngatso mba, ngatso hendo ni pvahenda henda, ntsubulwa tsamba. Hata midjini hau kwatsubulwa, parce que ngahundru ko ngahundru madzina mandrwadji. C'est ça le danger. Sha pvo yandzo wabekana, yabo wabaki raha watsu udjo ka wa personne zo tabu izo. Il faut réagir vite, wa Komori na haraka mrajise. D'ailleurs, Rahima Front National, lo djo djarenge pouvoir, eza pvili pvanu wa Komori na rohele gidza. Wo, ndo mana kautsarifanye message inu. Kawandzo rifanye shizungu kadjwamba, sha si kautsanireve wa Komori, wasikarma mavwara, kana ripvanu nationalité. Iyo kaidjahara ndrongo zindji. Il te demande soit fiche de paie, ukane impôt ndraru, ushiyo, justificatif de domicile, ukane casier judiciaire, yo tsongo ifanye sa yo, sa yo ifanya unantesela itelesha utiniwa, ushiyo, honde z'impôts, uta dossier siyo kakuda uparo kusina problème ya grave. Yo 3 jours ngubeshewa, ufanye dossier ube hatu yaka, kodjo da fanye mna livre de citoyenneté, yo mbe za question ya République hindri hindri. Ngo za mafiti, za mafiti, kapvatsi maths, kapvatsi physique, kapvatsi chimie, kapvatsi hindri. Donc wa Komori na rakerita, parce que Azali, ino msafara Azali e Komori hisa mapesa, tu le sais. Kapvatsi caisse d'État zihisa mapesa pia. Il n'a rien, il n'a rien, il n'a rien. Donc voilà, pvahe solution le mieux, eze voyage zahe, ça c'est le passeport. Eze voyage za Azali, ndizo yarenge mapesa, parce que ngamwona, ha changé na gouvernement ndrabo yahe ntsi yo idjapvo, kapvatsi hata pvahe ze ndrabo izo, kwatsushinda wanika Komori madji, kwatsushinda ka wa Komori mwendje jusqu'à présent, parce qu'il a pas d'argent. No Azali wendro na folie de grandeur, wendro na complexe. Weye hadjuwa kana, wi misafara inutile, e misafara ifanya eti misafara iproduire mba ndrongo tsoka yontsi wa Komori. Sha pvo ngudjo herenga avion, yelipva 100 millions, 20 millions za mapesa, za lazima préparer ati mwendje, arantsi donc mapesa kayatsi sha pvo awa pvahe eze voyage za Azali, u alimenter eze voyage za Azali ne mabandi yahe, zinde mafede ze passeport izo, il n'y a que ça. Parce que wahisa mapesa iso complètement fini. Mwananyasi Ahmed, un dossier qui a impliqué les hautes personnalités de l'État, en commençant par le directeur de cabinet chargé de la défense, ainsi que le chef d'état-major des armées, le ministre de l'Intérieur, le directeur de la police nationale, mais aussi le conseiller diplomatique du ministre, un ancien ministre de la Justice, ainsi que le fils du président, et le fils aussi du président qui est chargé de l'armée. Comment ces dossiers-là peuvent-ils avancer, or que c'est impliqué le plus haut niveau, le plus haut personnalité de l'État ? Oh, monsieur le journaliste, moi je dis, vaut mieux Haïti parce qu'on sait qu'Haïti n'a plus de gouvernement. Il y a une guerre. Il y a une guerre civile, les gens s'entretuent, l'armée s'entretue, la population s'entretue. Au moins, ils savent que c'est un pays qui est en guerre. Vaut mieux le Soudan. Le Soudan, il est en guerre. Parce que ce sont des pays qui sont en guerre. Mais le problème de Comores, c'est ça. Le Comores, les gens, les autres pays du monde, ils croient que le Comores, c'est un pays. Le Comores n'est plus un pays. Le Comores, c'était devenu un pays sauvage. Un pays sauvage. Il n'a aucun respect. Personne n'a le droit de parler, sauf le régime d'Azali. Personne n'a le droit de s'exprimer, sauf le régime d'Azali. Le régime d'Azali, quiconque, même un citoyen lambda, il a le droit d'insulter n'importe qui qui n'est pas avec eux. Il a le droit d'insulter le ministre, les anciens ministres, des anciens présidents, des anciens vice-présidents, des gouverneurs. Il a le droit d'insulter parce qu'il est dans le régime d'Azali. Mais celui qui n'est pas dans le régime d'Azali, qui essaie de faire une autocritique de ce régime, c'est pas insulter, de parler le mal qui passe aux Comores, il se trouve en prison. Regarde le jeune journaliste. Qu'est-ce qu'il a dit ? Il a raconté ce qu'Azali a dit. C'est tout. Il n'a pas, c'est ça, il n'a rien rajouté. Il a exprimé ce qu'Azali a dit, qu'il va donner. On prend une minute, monsieur Ahmed, une minute pour écouter ce que Azali a dit, mais aussi ce que le journaliste a rapporté, le propos d'Azali, qui fait qu'aujourd'hui, il se retrouve en prison depuis hier. Nous allons écouter le président Azali. Ngawe le daho lahe daula. Ngawe le daho lahe parti. Asa mambioni, emalaho mayili ya parti na daula, bayi kila mdru mtowa, mdru djitowa. Amwisha mdru. Eka ngamdjo mtowa, le mtoroha. Ngawe le daho lahe daula. Ngawe le daho lahe parti. Asa mambioni, emalaho mayili ya parti na daula, bayi kila mdru mtowa, mdru djitowa. Amwisha mdru. Eka ngamdjo mtowa, le mtoroha. Amungo Mngu mrohe he mindru, eka ngamroho ndrenge mwana, mpenzi, arenge place. Sha le daho le tsi la madamazali, kadoka. Eka ngamroho ndrenge mwana, mpenzi, arenge place. Arenge place. Sha le daho le, eka ngamroho ndrenge mwana, mpenzi, arenge place. Monsieur Ahmed, Azali vient de confirmer ses propres propos qu'il a dit que oui, si demain il va céder le pouvoir, il va laisser le pouvoir, il va prendre son fils pour lui donner sa place. Aujourd'hui, les journalistes comme nous, on vient de rapporter ce que Azali a dit. Ça fait que ça lui coûte le pot de fait parce que depuis